ia le tua fatalo fatu sa mo i lo fa fonga i le yaso tupu mai e o lo tatou atunu fai tua matausi o sawao ia le ngata foi lea o le malosi o fioanga taitasi po e kalesia ia o tupulanga te levou ia o le nganga whaafitai le tua le nei yaso ia ona o se avanoa ma se lao lao le foi fai ai foi ona toi o atu le nei por kalame te tonu ua whapena foi ona maua se avanoa i tonu mau te malawa ia tatou te whaasoa i nai ia le fionga pa ia le tua le ngalo se whaatalofa ia o ona tofia le tua i whataifia whaafitai le tua ona o lo tatou soifua au auna le ngata foi lea ia o loutou soifua ngā lulue i le tua malana ngā luenga mo le maua le tuspa ia leo se mea whaalea o ngā lo tatou tauti ngā i le ngā luenga le tua e ale lo tatou tōma tawina e le ngata o le pa ia ma le mamalu o le au whaafonga ia au e kale sia fo i o lo whapena ona o tau nopi a iai ia wā le tua malona whirangalo ia matua whaamenui atu le tua o le por kalame ia lo whaingoina o le Taimi o le whainga Filifiliga o te fia whaasoa i le nei aso i le lua le tupu o lona mata upo e fitu ia au le whai upo e tolu o lo iai nā se tala e winga i le pela i tō wha ia o te tonu fo ia o se tala ua whaamatalaina ma ua lau vivilu ai fo i le au whaitau ia le ngata fo i lea ia au auna tutofia le atua i le langaina ia ai fia so soani fo i le nei por kalame i nai ma whauwhaunga ia wa lava lo tātou wola tupu ai a le ngata fo i lea o lo tātou soifua fia e whaitau ia lea fionga pa ia le atua o le tala tus pa ia whamai i tua maoto Israelu sa anu nofo ai ia le pela i tō wha o te tonu o le mai lea e po le ale manei o mafutanga o le afo i le lei o tūlanga o ngā luenga ia ai maise foi o le oa ma le tamau a ingo le o langa le nei tātou te maua o le Taimi e BC ai tātou i le mai lea o le pela ia o le a whapena na whaanofo i sea o lono winga o ani tiute ma ni tūlanga le nei ma ni tūlanga maululunga o tātou maua a o le Taimi e BC ai tātou i le mai lea pe maua i tātou i le mai lea o le pela o le aso lea ma le Taimi tātou te whaamawai ai o tātou tiute o tofi o lo tātou ngā lulue ai o le ale manei o mafutanga ma mea uma o le o langa le nei ai le fai lea ma awala e sui ai lo tātou tūlanga pe a fai o le a whaina i tātou i le ngase o le pela whamailo le tala tuspa ia e to wha i la tau ua tuu i tua pāa e no nofo ai o lono winga o le a suia lo lātou tūlanga o le o totonu i o lātou ainga ia a ua wha nofo e sea e le ngate lea o mea sa lātou maua i le Taimi au iei totonu o ainga le a fo i le tamau ainga e ngate lea o mea lei sa maua le tau mafa le lei e le ngate lea o le mea tō wha ai po le mea moe ai o ani mea le lei uma sa maua i le Taimi e lei a whaina i le mai lea a le aso ma le Taimi e PC ai o le aso lea o le a sui ai ia le tūlanga e le ngata o mea ai ia o le mea fo i moe ai whamailo le tala le tūspa ia ua lātou no nofo i tua pāo le ai lono winga ua le toi moe le lei ia ua le toi ai le lei ai sea lono winga o a umani toi ainga wa fo ini mea ua lātou maua pe o le a lātou maua i tua o le pālea ia o le nā o le a lātou whaungaina whamai a le tala tuspa ia o lātou nofo i tua le aile wa mate au na tala noa o le mesili o te whaaftai le tua mai le toa whālea masalo ai o le manatu o le isi toa tolu lea wa i tua o le pā wa lava lea wa mānai a le mea lea ua tātou iai tātou waluwalu ai a whapea o le ale mai lea ua tātou mauai
ia tātou whāteli tali oti ai pēa i. Au te tali tonu foi, o le soifuanga le nei le te soifua ma o wolai. O lo iai foi se manatu ma se langono o se isi masalo e tei whapena, pe ia lo langono le pēla ia. Le ua maa nei ale mea le ua tātou iai. Ai whaftai le atua, mai le tō tolu lea. E tō tasi le tangata ile i malia ile mea la ua iai. This one person he didn't satisfy. Ile i malia ile mea la ua iai. Po le whamatalanga le tuspa ia ile le pela. O le ata lea o le angsala. O te tele tonu ia ile si tangata ua malia ile soifuanga lea ua iai. Po le ale o langa fitawai, ma le o langa femisai, ma le o langa le mautonu, ai le ngate lea, o le o langa ile o soifua, ma onla isi o langa manu malo i leli. E iai le si tu e ngata ua malia ia. Ua satisfy le o langa leo ua iai. Tu sape fita iai, ma fa fita uli o le o langa le lei. Fita iai ma mala ma puapua ngā. O mea tutupu ili soifuanga le lei. Wa malia lona loto. Masalo ai e whapena ale tala noa ale tolu lea. Ai whaftai le tua i le tala, po le tala noa leisi le pela lea. Whamaisi ale mea tātou tino nofo ai i nei. Se ia tātou whioti. O lono winga le nofoanga le wano nofo ai le tō whālea. La wano nofo i le nofoanga o le oti. O le nofuanga o le leai o se wha moe moe. Wa le se isi e toi a lofa iai. Wa ai tongi tongi. De ngate leo le maua o se mea ai po le leai. Le ono nofo i tua i. Wa matua leai lava. Ma se isi e toi a lofa iai. O le hali Taimi e whioti ai. Wa maali lie iai. Wa tūla fua ina. Wa le se isi e toi anga li lei iai. Le ala ua nofo le si tō tasi lea. Wa ai o tangata e le fioti. O tangata e mana o sui lona tūlanga. O tangata e mana o ina ia toi foi mai i se o langa le lei. Wale mana o sao fai ai pea. Wale mana o ola ai pea. O tangata fiola. O tangata e nau. Ina ia toi o lona soifuanga. I se o langa i whapena. Ona toi fia mafuta ma lona ainga. Toi fia vai i lona ainga i le tina ma le whanau. O le tangata e manao i toi fia awai i mafutanga. O le tangata e manao i toi whaalelei lona o langa. Lea wā lai o na tautala. Whai maila na tala noa i leisi tō tolu lea. Se hale mea tātou tino nofo i nei. Se ia tātou whioti. Wa i loa le tō tasi lea. O lea wala tonu nofo i le nofoanga. O le leai o se wha moe moe. Wala tonu nofo i le nofoanga o le oti. Nofoanga i le toi alofangia e se tasi. Whai mei lo le tala le tō tasi lea o maia. O maia tātou tutu i lunga. Tātou wō i le tūtau a Suria. Tātou wō i lunga. Wale mana o i nofo. Sa au whai e le nofoa. Ma le nofoanga o le oti. Mai o maia tātou tutu i lunga. Sa au tala noa i le tasi por kalame whai mai tā vita. Amu ia le tangata i le savali Filifiliga e ami o leanga. E le tū i le ala o e ngasala. E le nofo i le nofoa o e ta wemu. Te lo le toa whaalea le asanu nofo i le nofoa o le oti. Ne nofoa o le leai o se wha moe moe. E whai mai le tala le pela le toa tasi o maia. O maia o uso tātou tutu i lunga. Tātou wō i le tūtau a Suria. Le tio a whai mai le mori maua i Isaia. Tātou toi foi i le tua. Awa e tele lona lofa tu noa. Whai mai le mori maua le apostolo Paulo wa o ia o le atua. O le ananafi ma le aso le nei. E o i le whavavau. E o whai ngā Filifiliga. Ale tō tasi lea. E o ina no fwa i le tō tolu. Wa malie le mea lea ua iai.
ai fe mai le to tasi le tatou tutu ilunga tatou toi foi le tu tau asuria o le taimi o lai asa le tau o le taimi o le onge fa mai le mo ma o le tu spa ia mo le ngata ina fatau ia tulou le ulu o le asini ia wa mata ona tango fia i tangata ia tamaiti na ona po o le taimi o le onge e ui ala ina manuia Israelu le taimi le o la ino nofo i tono le a le falve lave o la iai le onge a tono lo man le ia mamata ngo fia le mena e te iai e te le o i tua o le pā le mea le no nofo ai ia le pela ia le to tasi le na ia whaia le Filifiliga ma le whai unga le leifa mai o mai tātou whoi i le tu tau asuria a tono e nofo i lunga le oha ma le tamawa hinga a lo tātou iai le onge whale anganga tātou tele o la ngona le salotonga tātou tele o maua le file mua le atua i lo so i fua malo wala le tua tala noa le tu spaia le mai le tala le apostolo Paulo ia Timoteo le manatu nisi tangata o le oloa o le amio atua lea e ese ale oloa ma le oa o le olanga le nei ese le tangata e matine vai i le tino le nei wana le maua se mei le tino le nei ai oa lona loto i mea whaale anganga a le toa tasi lea le pela lea e matine vai le tino e le pela ai a le wa matana tala noa fa mai o mai tatou wo i luma let's go forward tātou wō i luma i manuia la i luma. Whai mai le mole mau tu spa ia. Wala tau tutu i le pō. Wala tau a ngai le tu tau a suria. Te lo le te me whai ai a tātou whai ngā Filifiliga i pei o le nei por kalame o whai ngoina. O le taimi o whai ngā Filifiliga. Te ala tu spa ia. E le tutuli fufonga o le atua e le pupu o na ao. So se te mi tātou te vala wai ia te ia, e tali mai o ia. Fe me li mol maua perfecta i le anga tātou, tātou te le vala au i le atua. Nei tio le tala i o mialam ta upe tolu, sume tolu, fe upe tolu. Fe me vala au mai ia te awana o tali lea ia te oe. Ma o fai loa ia te oe. O mea te tele me le whaingata o mea ua e leiloa. Te lo le savali lea na savavali e le toa whale ina ua ngā wai i le mori maua le toa tasi lea. E le whaingo fie. Whai mai le tala le pela leo mai tātou o i le tutau a suria. Le mea o la iei le mata o le pelu ma le mata o le tau. Le tutu mai vai ngā au makariota e mai o mai tātou o. A whai lātou te alolo whai whaola. Ai a whai e whasioti tātou te whioti. E lea ia sona winga ma le mea lea o tātou iai. Lea o tātou no nofo i le nofo o leo ti. Te lor tala tu spa ia le temina lātou sava vali ai le po. Ma mai na whaalongo vai ngā au o suria. I le ta alili. Ma le ngolo le vai ngā au lea ua sau. Ai te sila fia e oi. Tō whātangata i e sāwa vali. Valu vai. Ai na matua wha. Wha manuia iai le atua. Leo wha whafonga i le nei aso. Wala va oe te tawina le taua whale nganga. E te le tau wala whalango lango i ni tangata, e te le au mai ni tangata e whaia i a tātou whai ngā Filifiliga. O le ale taimi ua Filifilia i alo whingaro i te whoi i le atua, whamei mali mawale tusupa ia, e anga le lei o ia ma whaola ma lawe a i a te oe. Te roa nara tō whātangata i ana sāvavali. Ana matua mata ta usuria family tala tuspa ia wala fua i kariota o fale ie o mea ai
O le ale oa ma le tamau a inga suria na iai. Fa meina la tau tiri ola i le fiola. Ai la fua i le oa ma le tamau a inga. Te lolo fatali mai le tua. I lona sosia ma lona tamau a inga. Na te faa oa ina ai lo soi fua faa le nganga. Ai le ngata i le me tala i tuspa ia. E onge me ai. Ia le ona ta anoa ai le isa me mativa i le tangata. E matau i le tua. Te lolo toa faa le ana saba vani. E na matua au sulu ai suria i le po. Tau nu watu le toa faa lea. Fa mai le mole mawale tuspa ia. Sa la. Fua i la tau sa tu i tua o le pa. Ele iei ni fale sa fai ma no fuanga i suru fai iei ni taimina o ese ai ma maua i la tau i le pela. Ai fa mai wala tau nu watu. O lo tutu mai i fale iei. O le atal fa manu malunga le atua. Te ngata i lea. Fa mai ua fola le tongala wapi me ai. Sa tau sue ni me ai. A oi tua o le pa. Ai ale ua tau sia le atua i. Ai mai le salamo ta vita e luas fumetonu. E le ngata ina ota oto i le vau mua. Ta ita i a tiau. I le vau lafu le mua o tita oto hai. Ai fai mai a ta vita i te fafanga i a tiau. Mai fua i mai me ai. I lunga o lau ai. Te loa le tau singa le atua. E le fata mala le tua i lo soi fua mala wola. E le Taimi e fai ai e tatou whainga Filifiliga. Ia ua oi le po ua saoloto. I le oa ma le tamau a inga. O mea latou tele i maua i tua o le pā. Le ua latou maua i aua le fili. Fai mai loa le latou tau tinonga o maia. O mai tatou wō, e tau i le tupu. Tangata i ele tangata, e ola manatu whapito. They not living a selfish life. Tangata e manau ina ia manuia isi tangata. Mai o mai tatou o e tau i le ainga o le tupu. Te tamau ainga o tatou maua. Manau i share atu. Fa matala atu le lei o le tua. Te loso se Taimi e fai ai e tatou whainga Filifiliga. Ma tatou i oe le li i o le hola. O le a vea oe ma whaamanianga. To tonu o lo ainga. O tua oe o lau e ka le si o lo e ngā lue ai. O le a whai oe ma whaamanianga. Te loi na ua longo atu. I le a inga o le tupu. Le manuia le wala tau maua. E whe mai le tala a tangata o nā wala lafi suria. O le tonga fiti le nā ma le mai leia suria na wala lafi. Mana o suria o le Taimi tātou ti tau nuu atu ai le oa le ma le tamau ainga. Fasioti loa tātou. E te loa o le ngā luenga le nā satani le whai le Taimi le ne. E te fola atu iai le tua manuia e whe mai ai longa. E te tau atu iai le tua whai wawenga whe mai. E te ilo pe moni. Wa matala tu iei le whao le tanga wha mai e sao ale matou lotu. Te whiu e wha matala ia Yesu. Ale tau wha matala mai la tau wawa onga. Tau wha matala mai lo la tau loa. Wha matala mai le poto whalea onga. Ai wheta lai Yesu wa mai Yesu I am the way, the truth and the life. Mai Yesu au ne le ala o pumoni ma le ola le ai sei se watu le tama. Pe ale u yatu ya te iana. E te whiu e tau whamatala iai, le Yesu whai wawenga, le atua o manuia, o ia o le atua whamalolo. E te whiu e whamatala iai, a le tau whamatala mai ia te oes tamai, poto mai tamai e tamai. Le ngā ruenga le nā satani. Lau whai atu iai le aingo le tupu o manuia, o tele le o mai tamau ainga. Wale ini se toi mawhawhau e whaongani tamaiti, tulou. Pe toi whatau ni asini. Pa mai wala tau whatau le ulo le asini.
Wo o le taimi o manuia. E fe mai le tala le lalolangi. Ai longa. Ai longa e moni le whautanga. Te alo ele moli mau le tūspaia. Sa vea le tō whālea. E whai ma whamanianga. O le fisiri o whea e whanau mai ai. E whanau mai le tangata le tō tasi. Le tangata le fioti ai fiola. Le na tala noa i le tō tolu. Wha mai le tala le tō tolu lea. That's gone. Na manuia mea uma. Aisea. Mai le moli mau al tō tasi. Tō tolu tō wha. Se o na whai ma whamanuianga. E tō tonu o le malo. O le ala tātou whai ngā Filifiliga o roi ai nei. Wa mai le tala Paulo. I nā whātua ia i le lei o Yesu. E o la i tātou a toa mo tātou ainga. Tō tasi al tangata lea na whaila na whai ngā Filifiliga. Tala no isi le pela e tō tonu. Manui ai le malo a toa. Wa mai le tala Paulo i nā whātua ia oi. O oe ma ue mua. Ele mua o tātou ainga. Au e whawhonga i le upo le atua o oe mua. Te le tau mawhai e te le tonu umalo ainga. Ua lava oe. E te talia le upo le atua. Na whai leo oe ma whamanianga i lo ainga. Wha mai le tala Paulo, have faith in Jesus Christ to save you first and your household. Te rei o Taimi e mana o tangata ina ia, whaalelei mua o langa o tangata e muri ia te ia. E leo le nāre whingalo ma le upo le tua. Mai le upo le tua mua oe. Whai oe ma te iala. Whai oe ma vai puna. E tofo iai ma whinu ai lo ainga. I le lei o le tua. O le fisili e whawhena whai. Te lo le aso ma le Taimi e sui ai lo sai fua ma lo wana. O le aso i le savali. O le aso i le tautala. O le aso i mea uma le sai fuanga le nei. Mea na masani ai. O alu ese ai. Na mai le tala Paulo. O se ue ake riso o tangata fōwia. Ua mawai mea tuai ua whaafōwina. Mea uma. Mea uma o le alu ese. Ai whaafōwina. Mea uma i lele. Wani mea o tātou whiu e tau mwhai whaafōu e le fōu. E tasi al tangata e fōu wa. E le fōu se lotu. E le fōu se awa onga se whai whiau. Ai fōu le upu le ale tua lo o hao hina. E whai iai e tātou whai ngā Filifiliga. E tā pena ai tangata uma, e tā pena ai Samoa. Mo le langi ma le ola e whaluwa. E mei le tala al tō tasi lea. Le pela lea. E le pela le tino. E whaftai e lea tua e le pela le fonga. Te lo le mai lea o le mai e tō ulu ai vaenga o le tino. Ni ngā luenga le masala na te ave e se ina o tātou manuia. E whamai le tau tino ngā tō tasi lea. Se hale mea tātou tino nofo ai nei. Se ioti. O mai a tātou wō. Leo whaafonga i nei aso. Tātou tele o i le tūtau asuria. Ai o mai a. Whama wala lolo whira ngalo malo loto. Tātou wō ia Yesu. Ma Yesu au tō uma o e tinga e na mama whatia i a venga. O mai ia tia.
Aua te alu i tangata e te tinga ahina ai. Mai o mai i atia. Avela wamo. Avela wavenga. Ele ngata ola wamo e mama. Ala wavenga e ave ngofie. E ale avenga Yesu. Olo ia i tutonu le oli. Olo ia i tutonu le alofa. Olo ia i tutonu le whamangalo. Olo ia i tutonu le whangalo. Olo fusia i le alofa ma le whamaoni. Mai ola wavenga. Ola wamo. Iau tau whate i tai i atia. Wau le anga malu ma le lota mawalalo. Ona maua le o tau. O le malo longa mo tau nganga. O le fisili le nei aso le tapunia le nei porkalami. O fia malo lolo nganga. O e mana e savali e se mai le mea nai ti soi fuai mo o wola. Tato voi le li o le ola. E meni mo le maua le tuspa ia walava matutohe. Lona lofa tu noa. E whama whama ngalo i nai i tato. Tari tonu le maliwo Yesu. O i o le ala i le ola e whahau. E mena mia le titalo le whaurutanga li ne yasu. E ta titalo whatasi mau. Whaftai Yesu au whalongo i lau upu ni ne yasu. Wa au i loa ma o mautinoa o au o le tangata angasala. Tatala i nātu lau loto i ate oe. A fio mai Yesu i lau loto a vea oe maali i ma whaola i lau wolanga. Ia a fio i lau loto a fio tu mawai. Whaia se loto fau moa. Whaftai Yesu. Wale o le ala i suria. A o le ala i ate oe le manuia ma le ola i whavavau. Whaftai Yesu wa e tatala le langi moa. Whaftai tamai le ne yaso. Wa i lato maua le ame noe whafonga i le ne porkalame. Au iai se mai lo mātou watua i le ne yaso wa mātou loa. E te whamalo lo. Ma e whamanui e le aisa me whaingatai atoe. Wa i whetalai tau lava lo mātou whatua tua matali tonu i atoe. E te whaia mo i mātou. Whamanui e le ne vaengo le aso whaftai Yesu wa e whaia mo i mātou. Ono lo suafa Yesu. Amene. Por kalame li nasa mo li le yasu. Ang le yatu le tua. Da lava se ngana ua le tau tamali. Malu ave i fale i lo whingare. Ai o la iso fatawa. Tatu toi wheiro ai se malam o mua li nei por kalame ua whaingoina. O le taimi o whainga Filifiliga. Manu taleina lau whaafunganga sa mo ili ne yasu. Amen.